donc toutestes se do cola mogui una demomo ma mon aigu, una ditpen pi soto diberament mo garti eside l'. Corti pemé di bandeja digadale e po logan do dicher tu di digan pas, ou logan do go un grandadu epens un logo aviluppa in peremp a l'universitat man a ingerarat d'altra far e penso que c' un rosso bud per un genru igorsica. Orrei a diigu bon bois a liggé ou a l'universitat a rascrit un studi go e studidi go e do a di continuat in comunica donc un ligza e master de comunica e a l'universitat di Gorsica. Di un sedu donc a peine unculè in ligé ou a l'af pas. appena all'università, all'IUT e dunque a ah, ouais, in pratica. Allora attualmente sono formatore in lingua corsa, cioè che noi chiamiamo lingua d'ogni principianti e a tempo coordinatore pedagogico, dunque mi occupo di, di, di coordinare tutto, uh, tutta la squadra di formatori di pratica in corte. Dunque die, die una di un assaggio di Devorcion en immersion e en lingua gose qui pro bon informacion si a en lingua gosa simpljament ou alors at teli di musicica d’ideadre ou di bart a far e in lingua go ça m' sempre en immersion ecouaquant un piccolo spazio diï. Como un café doante bob ben e face una discursada e benz un caféè in en immersion en entraale e di la lingua dimovvamia a, a prepara go son familia ma ben su Gui' un as aspecttu uh, per aborta ao viluppo di uh, digorrsiga e uh, de l'egonomia qui uh, po passar per la lingua e

Elodie ou Die et Die Jo Orsate, Liki Sarakunoy, Dieu Peguradio ou Ridro Remonanta Zospludazion. Et Adomanedon, qu'est-ce que vous avez fait de la décampagne RCFM et Campacui.